Erre is szorongásod nem bírok fekelni. Az Úristen előtt mindig le kell térdelni. Azt, amit kell, azt meg kell tenni. Nincs más válasz, ennyi. Olyan erős szorongás, hogy nem bírok fekelni. Az Úristen előtt mindig le kell térdelni. Azt, amit kell, azt meg kell tenni. Arthur Schopenhauer d amfelsaf almani ilulen deg useggas n 1788. Immut deg useggas n 1860. Ittekka deg umussu afelsafan n tuẓrektut talmanit. Immanuel Kant yesɛa aṭas n tazrirt ɣef tfelsafit-is. Akken daɣen, tiktiwin n Schopenhauer sɛant tazrirt tameqqrant ɣef tfelsafit n Friedrich Nietzsche akked teẓriyin tipsikanalizin n Sigmund Freud. Schopenhauer yekreh Hegel. Hegel d amfelsaf nniḍen n tuẓrektut talmanit. Di zzman-nni, Hegel d amfelsaf yettwassnen mliḥ. Mechuret tfelsafit-is di Tuṛuft, abeɛda di Lalman. Tafelsafit n Hegel tufrar-d gar tfelsafin tiyaḍ n lweqt-nni. Teṭṭef amkan alemmas di tesdawiyin n Lalman. Imusnawen qqaren belli tafelsafit n Schopenhauer d tafelsafit tamezwarut di Tuṛuft i yerran ddehn-is ɣef tbuddit. Tamezwarut i tmezwura, Schopenhauer d apisimist. D amfelsaf yettwalin ddunit d taberkant. Imetel-d talalit ar tarut. Yura deg uttaftar-is: "Segmi sɛiɣ 17 iseggasen di leɛmer-iw, yeṭṭef-iyi leḥzen. Imir-nni, rriɣ-d s lexbar belli tudert teččur d lehlak, temɣer, lmeḥna akked lmut. Am nekkini am Buda. Ukiɣ deg yiman-iw belli ddunit-agi mačči d Ṛebbi lɛali i tt-ixelqen, d Cciṭan. Waqila Cciṭan ixleq-aneɣ bac akken neɛtab. Waqila yeɛǧeb-it lḥal imi neṛwa lḥif." Asmi yesɛa 17 iseggasen di leɛmer-is, baba-s yenɣa iman-is, iḍegger iman-is deg wasif. Ahat d annect-agi i yesserẓgen ddunit-is. Ar ɣur-s, tudert d lmeḥna. Lḥif-nneɣ yekka-d seg yimurag-nneɣ. Bnadem, kul mi ara yecihwa lḥaǧa, ad d-yaf iman-is deg waddad n lqerḥ. Lqerḥ n umareg, nezmer kan ad t-nekkes ciṭ n lweqt s taḍfi. D acu kan, amareg dima yettuɣal-d, yerna yezga igellu-d s lqerḥ. Amareg ur yettfukku ara, ur yesɛi ara tilas. Ittusemma, nezga nettḥulfu belli tella lḥaǧa i ɣ-ixuṣṣen. Nettɛica ddunit-nneɣ kamel s uḥulfu-agi. D aḥulfu n lexṣaṣ-agi i ɣ-isseqraḥen. Schopenhauer yura: "Ulac tawerḍet mebla isennanen, lameɛna llan isennanen mebla tiwerḍiyin." D acu i yebɣa ad yini d annect-agi? Taḍfi tcudd ar umareg. Ittusemma, ulac lferḥ n teḍfi mebla lqerḥ n umareg. D acu kan, di ddunit-nneɣ, yella aṭas n lqerḥ ur ncudd ara ɣer imurag daɣen. Akken yettwali Schopenhauer, tudert tecba-d ar ureqqes n tmasragt yettɛluluqen si lqerḥ ar lxiq. Di tlemmast, tella ciṭ n teḍfi. Schopenhauer yefka-aneɣ-d amedya. Yenna-d: "Akken kan ad tekfu tuẓuft, ad d-yuɣal leḥzen." Tafrit n yimdanen tekka-d nnig tafrit n yiɣersiwen. Ihi imdanen ttḥulfun lqerḥ n umareg kter n yiɣersiwen, xaṭer nettḥulfu imurag-nneɣ kter-nsen. Akken daɣen, simal yeḥrec yiwen, simal ad yeḥzen. Deg yidis nniḍen, tamusni tettawi ɣer lqerḥ. Bnadem, simal yessen aṭas, simal ad yeḥzen. Akken yettxemmim Schopenhauer, d lebɣi n tudert yesneqden tikli-nneɣ. Aḥric agejdan n lebɣi n tudert d lebɣi n telsufɣa. Lebɣi n tudert-nneɣ, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli d lebɣi n ugama. Agama tesɛa ḥaca yiwen yiswi, ad tkemmel tilit-is. Akken yettwali Schopenhauer, annect-agi diri-t, xaṭer skud tella tudert, tella lmeḥna. Ihi tayri d lmeḥnat n sin yimdanen imuggren i wakken ad swejden lmeḥna n umdan wis tlata. Tayri, nezmer ad d-nini d ẓẓeṭla i ɣ-d-tefka ugama bac akka nesɛu dderya. D tayri i d ssebba imi tettkemmil talust n lḥif. S umata, medden ɣilen belli yella lxilaf gar tayri akked tuẓuft, wamma d Schopenhauer ur yefreq ara gar-asent. D timesbaniyin n lebɣi n tudert i snat. Di snat yid-sent, ttawint ar telsufɣa. Tayri d leɣrur. Ittusemma tayri d tuẓuft s wudem nniḍen. Tkellex-aneɣ ugama, xaṭer tesseqneɛ-aneɣ belli tayri d uktu. Agama tebna tanefsit-nneɣ i wakken ad neǧɛel belli yella ugmir di tayri. Ziɣ mana agama tessexdem-aneɣ amzun d aklan i telsufɣa. Tudert d lḥif, yerna tudert ur tesɛi ara anamek neɣ lmeɛna. Ihi d acu-tt tifrat-is? Schopenhauer yenna-d belli tanɣimant mačči d tifrat yelhan. Ittusemma medden ur ilaq ara ad nɣen iman-nsen. Deg umkan n tenɣimant, Schopenhauer yefka-aneɣ-d snat tifratin. Tifrat tamezwarut d lfen, neɣ taẓuri. Imurag d leqyuḍ icekklen ifassen-nneɣ. Taẓuri tettruẓu leqyuḍ-agi. S lfen nezmer ad nebru i yiman-nneɣ s lḥif akked umareg. S umata, medden ttwalin ddunit s tmuɣli n lebɣi n tudert. Ittusemma ttwalin ddunit s tmuɣli n yimurag. Lameɛna, kul mi ara ttnezzihen neɣ smeḥsisen i lfen, ttwalin ddunit s tmuɣli n tmesɣara neɣ tubjektivit. Akken yettxemmim Schopenhauer, taẓuri tettweṣṣif ddunit s tubjektivit. Ittusemma akken tella s ṣṣeḥ. Ar ɣur-s, llan xemsa leṣnaf n tẓuri: tasegda, tamedyazt, taklut, tasreɣta akked lmuziga. D acu kan, lmuziga tif leṣnaf wiyaḍ n lfen. Tifrat tis snat d tasist. Wigad ixeddmen tasist qemḍen imurag-nsen. Ttɛicin tudert mebla taḍfi. Qeḍɛen i yiman-nsen ayen yakk yettaken taḍfi. Ama d tuẓuft, ama d ccrab, ama d učči n lqut bninen. Seg imurag i d-yekka lḥif-nneɣ. Ihi bac akka ad nidir mebla lmeḥna, ilaq ad nebru i yiman-nneɣ seg imurag-nneɣ. Win ixeddmen tasist d ilelli, mačči d akli n yimurag-is. Deg udlis-is Amaḍal n tiɣest d ugenses, Schopenhauer issefhem-aneɣ-d tiktiwin-is ɣef tmitafizikt, neɣ tedfergama. Schopenhauer yugem-d aṭas n tiktiwin si tmitafizikt n Kant. Immanuel Kant isnulfa-d tafelsafit n teẓruktut tamyurant. Ɛla ḥsab n tfelsafit-agi, ur nettwali ara amaḍal akken yella s ṣṣeḥ. Nettwali-t s leqwanen n ttxemmam ilalanen akked tsefriyin-nneɣ. Tigad-agi ur ttawḍent ara ɣer tɣawsa deg yiman-is, neɣ ɣer umaḍal aḥeqqani. Ttwalint kan amaḍal n tumant. Schopenhauer iwufeq-it. D acu kan, yefka tamuɣli tamaynut ɣef tiktiwin n Kant. Amaḍal n tumant isemma-yas agenses. Wama d amaḍal aḥeqqani, isemma-yas tiɣest. Tiɣest d tadusi n ugama, d taẓwert isneqden kullec di ddunit, ama d imdanen, ama d iɣersiwen, ama d imɣan. Ula d tenga tadrurant d tiɣest i tt-isneqden. D amedya, tiɣest tesneqd tignawt akked tminzeɣt. Ur nezmir ara ad nefhem acemma di tiɣest. Tiɣest tekka-d nnig tamamekt n ttxemmam akked tsefriyin-nneɣ. D acu kan, tella yiwet tɣawsa i nezmer ad neɛreḍ ad nefhem: tifekkiwin-nneɣ. Ma yella nebɣa ad nefhem lmeɛna n tiɣest, nezmer kan ad nerr ddehn-nneɣ ar tiɣest i yellan deg-neɣ. Tiɣest tesbeggen iman-is deg yimdanen s lebɣi n tudert akked lebɣi n telsufɣa. Ur nessenqed ara iman-nneɣ, d tiɣest i ɣ-isneqden. Tiɣest ur tesɛi ara anamek, tesɛa ḥaca yiwen iswi, ad tkemmel tilit-is. D ayagi kan i neẓra fell-as. S umata, medden ɣilen belli llant tilas iferqen tiɣawsiwin. Ittusemma kul taɣawsa tella weḥd-s, d tamunant si leḥwayeǧ tiyaḍ. Lameɛna, Schopenhauer yeqqar belli kullec i yellan deg umeɣrad d yiwet lḥaǧa. Tella tdukli i sduklen kullec deg umeɣrad. Tadukli-agi d tiɣest. Tiɣest d kullec, kullec d tiɣest. Ɣef annect-agi ilaq ad niḥnin ar medden wiyaḍ, ar iɣersiwen, ar umaḍal s umata. Kul mi ara nexdem lewqam i yiwen, amzun nexdem-it i yiman-nneɣ.